Fáilte seach is mis Caitríona agus a nniu taispeánfaidh mis duit le heagraí deasca de chuid féin a dhéanamh. Tá siad seo áisiúil gan do dhéasc a chuineál deas néite. Céird atá ag tastal mar sin. Bailíg roinnt cumadán as go musca brúscar a chuirsála. Ceann mór mar bheith busca brógan nó an chláir a bheith ar busca frisci. Bé sé seo mar bhun an eagraí a chuineó gach rud le chéile. Duna cumadán eile bé rullaí pápar leithreas caite, buscaí beaga agus cruthanna arúnacha eile ag tastal. Pápar nuachta, glú PVA, sisúr agus paint. Dús, leag amach de eagraí deasca, an príomh-mhosca struchtúr an eagraí. Is fearr na cumadán orda chur ar chúl agus na cinn beaga chun tosaí. Inis cá tú gach rud a chuineál ina náit. Déanaí an tape chrámathach an bart chuige sin. Inis, bhí cheart go mbeidh cheansa cosú leis seo. Chuir muid pápar maise os i cheann. Measc uisce agus glú PVA le chéile i bute chun meascán uisciúil a dhéanamh. Gear an pápar, déanaí pápar nuachta nó pápar siada an bart. Agus cuimeann an glú orthu. Agus clúdaigh an rud ar fád leis, mar seo. Bí cínta é a clúdú ar fad, agus ligean go trimú. Taobh mu nó in acha de héitúir. Seo ceann na rinne me níos luthe. A luas a bhééis sé tírim is féidir leat é féinteáil agus de chuid féin a dhéanamh de. Cosú leis seo! Tásúla go gahan am íseán leat, ná déanamh darmad clárú chun tuile físeán a eiceáil. Slán!